आज diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulungwi tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuksuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Rajakhor Agulini Bijoy Place Hotel o chaya lama twi khe samung khlaijago hwnwi rwjakmani koksil samung. Koktisalo a koksil samung manwi no East Agartala thanani police raid khlaikha, phiyaba raid khlaimani jorao police mungsa bo manliya. Kisasuk sal swkang Teliamura thanani police vehicle checking khlaiwi tongmani jorao manjakmani iskop. A iskopno phekmungni manwi khwnwi chanairokno phalmani koksil samungo khoroktham police officerno departmentally inquiry khlainani dagimung rikha Khowai hangkorni SP KV Jagadishwar Reddy. Chasal horo haino hai TR04C2837 marini khungsa tomtom malkhung kisasuk themrang rok bai sok sobwi kwlangjakmani koktwma. Patimung Salima thanani Borobil Rajmohan para amchaio. Noganobo khum kholnani thangwi khoroksa umor kasokya sikli romphrejakmani patimungo Teliamura thanao khoroksa umor kasokya siklani mungwi khlaijakha FIR. Patimung Teliamura thanani bisingo khopjak Maharanipur amchaini koktwma. Paithago patimungo kwrwngjak tongnai a siklano arrest khlaikha Teliamura thanani police. Chakri rwnani mung naharwi khoroksa siklani thani rang naharmani patimungo Tonjol Ali mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha NCC thanani police. Bini tongthai West Bengal ni Cooch Behar hangkhor. Hasteni koktwma bedekno lachirimung phunuknani chaitokjakha. Financial fraud khlaijakmani koksil samungo Rashtriya Samachar ni nokhong Nivedita Chakraborty tei Ram Chakraborty ni mungwi Kamalpur thanao khlaijakha FIR. Kisasuk sal swkang Dharmanagar BJP Yuva Morcha ni ojama Rahul Kishore Roy thwimani patimungo arrest khlaijakha Kankar Chowdhury mungwi khoroksa borok. Koktisalo bono police remand sanwi Dharmanagar tisajakha, a kokno sakha Dharmanagar thanani OC Minarani Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Rajakhor Agulini Bijoy Place Hotel o chaya lama twi khe samung khlaijago hwnwi rwjakmani koksil samung. Koktisalo a koksil samung manwi no East Agartala thanani police raid khlaikha, phiyaba raid khlaimani jorao police mungsabo manliya. আমরা ওইখানে একটু বসছি আর কি, রোববার না, সবাই কাজের ফাঁকে আসবে। রোববার না, সবাই কাজের ফাঁকে আসবে, একটু বললাম আর কি। Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno East Agartala thanani police Rajakhor Agulini Bijoy Place Hotel o raid khlaimani koktwma. Tamoni hinkhe swkangni simino a hotel ni mungwi rwjakmani dalbidal koksil samung. Koksil samung manjak tongmani hai kheno police hotel o raid khlaimani koktwma teibo sai mankha, amchaini lukurokni koksil samung. Horo a hotel o chaya lama twi khe samung khlaijago hwnwi, phiyaba raid khlaimani jorao mungsabo manliya hwnwi sakha police. যেটা এখানে, মানে, এটা একটা, কি বলবো এটা? এই একটা আমাদের কাছে ইনফরমেশন ছিল যেটা, যে বাইরের বা লোকাল থেকে এখানে আছে, মানে, আছে। তো তার মধ্যে অবৈধ কাজকর্ম চলছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা এসে ভেরিফাই করলাম, দেখলাম এর মধ্যে মানে ইলিগাল কিছু নেই। এটাই আমাদের কাছে। কয়জন ছিল রুমে? আপনারা তো রুমে ঢুকলেন। আমরা চারজন পেলাম রুমে। তারা কি রেজিস্ট্রেশন করে ঢুকেছে না, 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 না? আছে, রেজিস্ট্রেশন সব কিছু মেনটেন করা আছে। আচ্ছা, এই হোটেলটা সম্পর্কে একটা অভিযোগ আছে, সেখানে অবৈধ কিছু ব্যবসা হয় এবং গৃহ ব্যবসার কাজ চলে। আপনারা কি সেটা জানেন? মানে, এই ধরনের কোনো না, সেরকম ইনফরমেশন এখন অব্দি আমাদের কাছে নেই। তাকে আমরা একটু অ্যাকর্ডিংলি অ্যাজ করলাম, আমরা লিগেল অ্যাকশন। এখন কতজন ভিজিটর এই হোটেলে বসবাস করছে? এখন আমরা টোটাল পেয়েছি ছয়জন পেয়েছি। ছয়জন মানে ছয়টা বুকিং? না, না, তিনটা রুমে ছয়জন পেয়েছি। কি অভিযোগটা ছিল কি? এখানে একটা মানে ইলিগেল একটা কাজকর্ম চলছে, এরকম একটা অভিযোগ ছিল, কিন্তু এরকম আমরা এসে দেখলাম এমন কিছু নেই। A salo raid khlaijakmani no twiwi nokphang kok sanani thangwi sakha, police phaimani yagulo bini joto document tei hotel register check khlaikha hwnwi, phiyaba a jorao mungsa manliya hwnwi sakha nokphang. কিনা? হ্যাঁ, আমাদের রুটিন চেকিং এসেছিল। তো ওরা রিসেপশনে এসেছে এবং রেজিস্টার চেক ছিল। রেজিস্টার চেক করে যে অভিযোগের ভিত্তিতে ওরা এসেছিল, কোনো কিছুই এটা হলো না। এখানে কিছু মিটিং চলছিল আমাদের কার্যকর্তা নিয়ে। সেখানে ওরা নাকি কার্যকর্তার মিটিংয়ের খবর পেয়ে নাকি এসছে। রেজিস্ট্রেশন করে নাকি লোক এনে সেখানে মিটিং করে। তো সঙ্গে সঙ্গে আমারও 3 দিন হলো বিক্রি হয়েছে। তো যার কারণে আমি সঙ্গে সঙ্গে যখন খবরটা এলো, তখন আমি এসেছি। এসে আমি ওনাকে সব কাগজপত্র সবগুলো তুলে ধরলাম। সব রেজিস্টার, কোনো ID, photo ID তুলে ধরলাম। তাতে পুলিশ প্রশাসন সন্তুষ্ট। তারপরে আমাকে বললো, "ঠিক আছে", তো চলে গেল। Yang tei khaksa phaising hwnkhe a raid khlaimani jorao East Agartala thanani police joto hotel room check khlaiya hwnwibo kasaka koksil samung. Phiyaba patimungni kubui koktwma tamo abo tabuk phano swrai swrai wngya kho. Police ni chaitokmungo no sai manai kubui koktwma tamo. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Kisaswk sal swkang Teliamura thanani police vehicle checking khlaiwi tongmani jorao manjakmani iskok. A iskokno phekmungni manwi khwnwi chanairokno phalmani koksil samungo khoroktham police officerno departmentally inquiry khlainani dagimung rikha Khowai hangkorni SP KV Jagadishwar Reddy. Hasteo salbrumno je alamoti khe phekmani manwi khwnwi baniya khlaijakmani koktwma kasai phaio. Salbrumno rel haya keba kubun malkhung bai khe je alamoti phekmani manwi khwnwi smuggling khlaijagwi tongmani koktwma. Abaikeno lai thangnai salnwi saltam swkang Teliamura amchaio manjakmani iskok. A patimungo police proper report rwliya tei phekmani manwi khwnwi narwgwi phekmani manwi khwnwi chanairokno phalmani koktwma. Abai kok susamung manmani yagulo Teliamura thanani khoroktham police no close khlaijaknani dagimung rwkha Khowai hangkorni SP KV Jagadishwar Reddy. Oro satai klaio lai thangnai 20 May salmario phekmani manwi khwnwi romnani ongkhorwi Teliamura thanani police kwbangma marini iskok manmani. A patimungono kok susamung kasaka manjakmani iskok 600 hinwi sajakmani. Abo 6000 bottle hwnwi. Police phekmani baniya khlainai rok bai kwrwngwi 600 bottle iskok mankha hwnwi. Aroni simi 400 bottle phekmani manwi khwnwi chanairokno phaljakha hwnwi. A patimungno twi tabuk kotor sungmung phekmani manwi khwnwini baniya khlaithani kotor kotor lukurok kwrwngjak tongwi mano hwnwi. Phiyaba patimungni kubui koktwma tamo police ni chaitogwi naitugmani yagulono swrai swrai wngnai. Teliamurani simi Hironmani kokthum Chini Khorang. Chasal horo haino hai TR04C 2837 marini khungsa tomtom malkhung kisaswk themrang rok bai sok sabwi kwlangjakmani koktwma. Patimung Salima thanani Borobil Rajmohan para amchaio. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, chasal horo Borobil Rajmohan para amchaini Sunil Debbarma mungwi khoroksa borokni TR04C 2837 marini tomtom malkhung kisaswk themrangrok bai soksai kwlangjakmani koktwma. A salni patimungno twiwi kok sanani thangwi tomtom malkhungni nophang Sunil Debbarma sakha, taltham swkang bank ni loan naharwi installment bai tomtom malkhung paimani ajinani bagwi abono kaisa lama hwnwi. Phiyaba chasal horo hinkhe kisaswk themrangrok bai bini tomtom malkhung soksawi kwlangjak hwnwi sakha malkhungni nokphang. Ani gari miya horo sabajani horo 11ta somoyo sogwi tongma thani hor dia. Hingke abono aro miya nahara kono ang ma tisa. Loan bai, loan nawa kono installment hisabo gari kaisa namani. Koi mas wngkha? Gari wngkha 3 mas running choli tongo. Sobo sok langkha? Obo saimanya horo sok langkha sabo jani. Kebo bai nwng age walaijak rok to tong? Obo to para o to tongo, kaisa kusu bai kutu khata waisa waisa tong lainai kami o to joto kuno. Tei sondeho rok, sondeho rok to tong? Sondeho hai mone tongo, sondeho hai mone tongo, obo tini ang thana thangkha eksa khenai. Thana se kasa kwrang khana, miya thana phaikha, phaikha, bro joto kasa kwrang kha. A patimungno twiwi no kha khamlaijak tabuk nokni borokrok, tamoni hinkhe tomtom malkhung paimani loan tabuk phano subayakho a malkhungni nokphang. Paithago patimungno twiwi Salima thanao khlaijaknai FIR hwnwi sakha tomtom malkhung nokphang Sunil Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Noganao khum kholnani thangwi khoroksa umor kasukya sikli romphrejakmani patimungo Teliamura thanao khoroksa umor kasukya siklani mungwi khlaijakha FIR. Patimung Teliamura thanani bisingo khobjak Maharanipur amchaini koktwma. Paithago patimungo kwrwngjak tongnai a siklano arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai hasteni Teliamura amchaibo khoroksa chwrai romphrejakmani patimung patikha. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, chasal sarigo a chwraini buma bupha samungo thangjak tongmani hwnwi. A jorao nogo tongmani bwsajwk khoroknwi, abo hai kheno nogo kebo kwrwi sani sep naharwi nok ganani khoroksa sikla bwsajwk kusuno khum kholwi rwnani hwnwi nogo ringwi twlangmani yagulo romphreka hwnwi. Phiya ba patimungno twiwi mungsa siya nokni borokrok. Horo samungni nogo kiphilwi phaimani yagulo a patimungno twiwi sai mankha nokni borokrok. Koktisal phungo a patimungno twiwi sai mankha hwnkheno amchaini lukurok jolijagwi a siklano bujo khlaimani koktwma tei logi logino Teliamura thanao khlaijakha FIR. আমরা বিকালে 3টার পরে আমরা ঘাস কাটতাম গেছি গরুর লেগে, আমার দুনো মাইয়া ঘরে আসলো। ছোট মাইয়াটা ফুলের লেগে পাগল, এই ওয়ানা খালি ভর্তি করাইছি। সবার বাড়ি ঘরে ঘরে 1 লক্ষ জায়গা ফুল আনতো, ফুলের লেগে পাগল। তে হে আয় আমরা বাড়িত আয়ো, আর নুনো আয় আমরা বাড়িত ফুল দিমু। ফুল দিব কই এসে নিয়ে এসে খারাপ কাজ করতে। আমরা তো কইতে না গাছ তুললে আইছে, আমরা এই ঘরে আসলো। সন্ধ্যার পরে আইয়া কইতাছে, "গো মা, আমি এনে দুঃখ পাই, তাই ব্যথা করে।" ও মা, দুঃখ পাস করে, খুলে তো জায়গাটা একটু কালো হয়ে লাল হয়ে দিছে, কালো হয়ে দিছে। কো, "কিতা হইছে?" কো, "মা ভাই, কো, আমার ফুল দিব, কো, নিয়ে এসে, নিয়ে এসে, নিয়ে জানি আমার লোক কিতা করছে।" মা, সারা রাত্রে ঘুমাইছে না, আমি রাত্রে দোকান থেকে এসে আমার আরো কইছে না, আমি দোকান থেকে এসে সবজি বেচছি 11টার সময়, এরপরে কইছে আমি সারা রাত্রে বইয়া দিছি, আমি কিতা করবো, আমি অত বুদ্ধি দিয়ে শুনতেছি না। মানে আপনারা ঘুমাইছেও না, খাইছেও না, ও, সারা রাত্রে বইয়া দিছি, সকাল হইছে পরে আমরা এই করে গিয়ে বাইরে কইছি। আপনার মেয়ে না? ও। বয়স কত? 6 বছর হইছে না, স্কুল ভর্তি করাইছি, অল্প কয়েকদিন নাই ভাই, হয়ে গেছে মনে হয়। চাইতেছেন এখন? এখন আমার মায়ের সুস্থভাবে বিচার চাই, বিচার। আপনারা মামলা করবেন নি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। গরু আমার গ্রামের মানুষ আছে, তারা সবাই আয়োগ। যে মানে ঘটনাটা করছে, সেটা আপনার বাড়ির পাশেই? বাড়ির পাশে, ঘরের পিছে বাড়ি নতুন, যারা নতুন আইছে এখানে। এর মাও ভালা না, বাপটাও ভালা না। Abo hai kheno Teliamura thanani police sakha, a salo cheraini nokni borokrokni phaisingtwi koksil samung manmani logi logino patimungo kwrwngjak siklano arrest khlaikha hwnwi. Abo hai kheno a cheraino medical test bo khlaijakha hwnwi sakha Teliamura thanani khoroksa police officer. Tei POCSO Act kerongo khlaijakha FIR. সকালবেলা মহারানীপুর থেকে আমরা কাছে একটা খবর হয় যে একটা শিশু, একটা মেয়ে, রেপ কেস। তো যথাযথ আমরা, মানে, পিএস একটা কমপ্লেন আইছে, ওই কমপ্লেন মোতাবেক আমরা একটা কেস রেজিস্টার করছি, ভিকটিমের সাথে কথাও কইছি। তো যার case number 24/26, under section 65(2) BNS, POCSO 4। তো এখন আমরা ওই কেস মোতাবেক যে অ্যাকিউজড, হে দেখা গেল জুবেনাইল, হেরে আমরা ডিটেন করছি, ডিটেন করে এখন আমরা, মানে, রাখছি। তারপরে with plane cloth. তো এখন ভিকটিমরে মেডিকেলেও পাঠানো হয়েছে, আর বাকিটা ইনভেস্টিগেশন চলতেছে। Patimungno twiwi amchaini lukurok sanmung tisakha, patimungo kwrwngjak tongnai a siklano kwrak satokmung rwjaknani bagwi. Patimungno twiwino uphla kaphla chajak Telemura Maharanipur amchai gwnangwi. Telemurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang. Chakri rwnani mung naharwi khoroksa siklani thani rang naharmani patimungo Tanjul Ali mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha NCC thanani police. Bini tongthai West Bengal ni Coochbehar hangkhor. Patimungno twiwi kok sanani thangwi fraud khlaijaknai sikla sakha, laithanai January talo kaisa app ni bisingtwi kok salaimani Tanjul Ali bai. Abo haikheno aro o swijak tongmani kwbangma department o recruitment nahorjaknai hwnwi. Aboni yagulo Tanjul Ali mungwi a sikla bai phone twi kok salaimani yagulo Rajakhor Agulini Gurkha Bosti amchaini khungsa office o document joma rwjakmani. Aboni yagulo laithanai March talo FCI ni kaisa joining letter sokphaimani hwnwi. A joining letter rwnani swkang 4.5 lakh Tanjul Ali no rang rwnani nangkha hwnwi koksil samung. Abo haikheno haino hai Siliguri ni tei kaisa office o join khlai rwnai hwnwi 1,40,000 rang online rohormani koktwma. Abo haikheno security ni mungwi kaisa cheque bo naharmani koktwma. Paithago abo haikheno fraud khlaijak tongmani bagwi NCC thanao khlaijakha FIR. এর সঙ্গে প্রথম যোগাযোগ হয়েছিল আমার জানুয়ারি মাসে। ত্রিপুরার কর্মসংস্থান একটা অ্যাপ আছে, ওই অ্যাপের মধ্যে আমি দেখছিলাম ইন্টারভিউর পরে। তারপরে ওইখানে হ্যার নাম্বার পাইছিলাম, ওইখানে লেখা ছিল যে বিভিন্ন দপ্তরে লোক নিয়োগ করা হইব এবং হ্যার ফোন নাম্বারটা দেওয়া আছে। তারপর যোগাযোগ করলাম, এরপরে আপনার কাগজপত্র নিয়েছে আমার সব, গোর্খা পোস্ট অফিসে কাগজপত্র নিল। এরপরে কাগজপত্র নেওয়ার পরে আপনার মার্চ মাসে আমার একটা ইয়ে দিছিল, লেটার দিছিল। যেদিন লেটারটা দেওয়া হয়েছিল আমারে, ওই দিন 4.5 লক্ষ টাকা নিছে। আর আমি যে ওই টাকাটা দিছিলাম, ওই দিন সকালবেলা হ্যারে আমি হোয়াটসঅ্যাপে ছবি পাঠাইছিলাম যে, "স্যার, ঠিক আছে নি টাকাটি?" গুছানোর পরে আর কি। এরপরে আপনার হ্যাঁ কইছে, "হ্যাঁ, ঠিক আছে।" সবটি প্রুফ আছে আমার কাছে মোবাইলে। এরপরে আপনার বিকালবেলা আমার লেটারটা দিল, প্রথমে টাকা নিছে 4.5 লক্ষ, একটা জয়েনিং লেটার দিছিল এফসিআই এর। প্রথমে হ্যাঁ টাকাটা নিছে, এরপরে জয়েনিং লেটারটা দিছে। দেওয়ার পরে আপনার এর পরের দিন, দুদিন পরে, "ওখানে তো ইলেকশন, ওখানে জয়েন হইতো না, পরে হইব জয়েনটা।" হ্যাঁ, তো আমি বলছি, "ঠিক আছে স্যার, তো এখন ইলেকশন যেহেতু, ইলেকশনের পরে তাহলে হইব।" এরপরে ইলেকশন গেছে পরে হ্যাঁ আমারে কয় যে স্যার জয়েন করাইবো, ওই স্যার তো নাই, মারা গেছে। হ্যাঁ, আবার স্যারের নাম কইছিল আপনার দিলীপ সাহা, স্যারের নাম কইছিল দিলীপ সাহা। কইছে, "চাকরি জয়েন করাইছে না, আমার শুধু ঘুরাইতে আছে।" এরপরে আপনার কইছে আমার এনজিপি জয়েন করাইবো শিলিগুড়িতে, ওইখানে একটা অফিসে অ্যাড্রেস দিছে, ওই অ্যাড্রেসে যোগাযোগ করে দেখলাম যে এটা সম্পূর্ণ ফেক, জালিয়াতি। এরপরে আমার থেকে আবার অনলাইনে 1,40,000 টাকা নিয়েছিল টোটাল, সব প্রুফ আছে আমার কাছে। শুধু আমার ঘুরায় ঘুরায়, এখন লাস্টে হ্যাঁ আমার থেকে আবার চেক নিয়েছিল, কইছিল এটা আপনার সিকিউরিটি হিসেবে জয়েনিং স্যারের আন্ডারে থাকবো। আমি কই 5,90,500 টাকা নিছে, 5,90,500 টাকা নিছে। আমি চাই যে মানে অতি সত্বর আমার টাকা ফেরত দেওয়া হোক, প্লাস আমার চেক আমার দিয়ে দেওয়া হোক। আমি এটাই মানে কইতে, আমার নাম কৃষ্ণনাথ ভৌমিক, বাড়ি আপনার নলছড়ের কাছে। প্রথমে আপনার মেলাঘর থানায় জিডি করাইছিলাম, তারপরে এনসিসি থানার মধ্যে আইছি, আবার সবকিছু স্যাররা জানাইছে। হ্যাঁ, এই লোকটা এখন, হ্যাঁ, স্যাররা দেখাইছে, ধরে আনছে। আমি চাই যে অতি সত্বর আমার টাকা ফেরত দেওয়া হোক, হ্যাঁ, আর আমার চেকগুলি আমার দেওয়া হোক। আর সে আমারে হুমকি দেয় যে যদি চেক 5 লাখ টাকা না দেই, হ্যাঁ আবার চেক বাউন্সের মামলা করবো। হ্যাঁ কইতাছে যে হ্যাঁ শ্বশুর নাকি আমারে শ্বশুর থেকে 5 লক্ষ টাকা দিছে, হ্যাঁ, এইসব সব মিথ্যা, ভুয়া। কৃষ্ণনাথ ভৌমিক, কৃষ্ণনাথ ভৌমিক। Koksilsamungni yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorwi Tonjol Alino arrest khlaikha NCC thanani police. Yang tei khaksa phaising khe fraud khlaijakmani 5,90,000 rang kiphilwi de manno manya abono twiwi swngmung kotor achaijak tabuk. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum Chini Khorang. Hasteni koktwma bedekno lachirimung phunuknani chaitokjakha financial fraud khlaijakmani koksilsamungo Rashtriya Samacharni nokphang Nivedita Chakraborty tei Ram Chakrabortyni mungwi Kamalpur thanao khlaijakha FIR. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha Kamalpur bwkhaste amchaini Ashish Das bwtharjakmani patimungno twiwi buma justice naiwi tongmani. A jorao no khoroknwi koktwma thumnai thwi thangjak Ashish Dasni bumano justice rwnani mungwi 75,000 rang online twi naharkha hwnwi koksilsamung. Thwi thangnai Ashish Dasni bumano khoroknwi koktwma thumnai kokbo rwkha. Bwsajwla thwimani patimungo kwrwngjak tongnaino daktino arrest khlaijaknai hwnwi. Phiyaba tabuk phano mungsa satokmung rwjakya kho hwnwi, aboni bagwi mungsa lama manya wngwi Kamalpur thanao FIR khlaikha hwnwi sakha thwi thangnai Ashish Dasni buma. আমার প্রথম এক ছেলে খুন হইছে, দ্বিতীয়বার আশিস যখন খুন হইছে, তখন অনেক মিডিয়া আইছে, অনেক লোক আইছে। তখন তো আমি তো আর সব চিনিও নাই না। তখন কতদিন পরে একজন আইছে, রাম চক্রবর্তী আর নিবেদিতা চক্রবর্তী, তারা নাকি রাষ্ট্রীয় সমাচার। তখন তারা আমারে বুঝাইছে যে, "মাসি, আমরা রাষ্ট্রীয় সমাচার থেকে আইছি, এখন আপনে চিল্লাইতাছেন, সিবিআই তদন্তের লাগি তুমি চিল্লাইতাছ, আমরা মনে করো তোমার সিবিআই তদন্ত যেটা করব, আমরা সব কিছু কইরা, মনে করো তোমার দুই ছেলে নাই, দুই ছেলের পরিবর্তে ভগবানে আমরারে পাঠাইছে। একটু দুঃখ করো না, আমরার উপরে ভরসা রাখো, বিশ্বাস করো, আমরা তোমার ছেলের বিচার পাওয়াই দিমু, ন্যায় বিচার পাওয়াই দিমু।" তারা আমারে খুব বুঝাইছে, আমি কান্নাকাটি করছি, আমার দুই ছেলের বিচার পাওয়াই দিব। তখন ঠিক আছে, আমার বিচার পাওয়াই দিলে তো বাবা ভালা কথা, আমার দুই ছেলে হারায়, এখন তুমি যদি ছেলের বিচার পাওয়াই দাও, আমি এটাই চাই। তারা নাকি পত্রপত্রিকা দেখছে যে এখানে রাবক বোয়াল আছে, আমার দুনো ছেলে শেষ করছে, এই দুনো ছেলের বিচার পাওয়াই দিব। আমার ছেলে এত বাইলে যে পার্টির কাজ করলো, তারপরেও আমার ছেলেরে এমন ভাবে কে খুন করলো আমি তো দেখলাম না। তখন তারা কইছে বিচার পাওয়াই দিব, আরো আসামি রইছে দুই তিনজন, তারা পত্রপত্রিকা দেখছে যে আসামিডি ধরতাছে না, হলফনামা দিয়া নাম কইছে থানার মনোজ গুনে। এরপরও তারা আমারে পরিষ্কার ভাবে বুঝাইছে, "মাসি, ওই দেখেন আমরা পত্রিকা দেখে আপনার এখানে আইছি, ভগবানে মনে করেন আমরারে পাঠাইছে।" হলফনামা দিয়া নাম কইছে রাবক বোয়ালের, থানায় ধরতাছে না। আমরা ইডি ধরমু, আমরার কাছে অনেক উকিল আছে, আমরা রাষ্ট্রীয় সমাচার, মানে সমাজেরই কাজ করি। তারা আমার এত সব বুঝানোর পরে তখন যখন কইছে আমি 1 লক্ষ টাকা দিতাম, তখন 1 লাখ টাকা আমি কইতে দিমু বাবারে, আমি কইতে এত বুঝাইছো তুমি ছেলের মতন, তা আমি টাকা দিমু কইতে। কইছে, টাকা না দিলে তো ওখানে আমরার যে ছেলেরা, এই ছেলেরা কাজ করবো কেমনে? উকিলের অফিসের সব কিছু তুলতে গেলে টাকা লাগবো। তখন মিটনের কাছ থেকে লইয়া আমি 4000 টাকা দিছি আমার নিজের হাতে। আর নিবেদিতার হাতেও 4000 টাকা আমি দিছি। আর বাকি টাকা মিটনের কাছ থেকে অনলাইনে দিছে 1000, তারপরে দিছে 50,000, তারপরে দিছে 20,000। Yang tei khaksa phaising khe Kamalpur bwkhaste police officer sakha, lai thanai 21 May salmario Ram Chakraborty tei Nivedita Chakraborty ni phaising Kamalpur thanao FIR khlaijakha hwnwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak Kamalpur thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Kisaswk sal swkang Dharmanagar BJP Yuba Morchani ojama Rahul Kishore Roy thwimani patimungo arrest khlaijakha Kankar Chowdhury mungwi khoroksa borok. Koktisalo bono police remand sanwi Dorbar Nogo tisajakha, a kokno sakha Dharmanagar thanani OC Minarani Debbarma. Patimungno twiwi kok sanani thangwi Dharmanagar thanani OC Minarani Debbarma sakha, laithanai 5th May salmario sakni tongthai nokni simi khachijak khe manmani Rahul Kishore Royni mangkwthwi. Patimungni yagulo thwi thangnai Rahulni nokni bororok Dharmanagar thanao khoroknwi khorokthamni mungwi FIR khlaimani koktwma. Aboni yagulo thwi thangnai Rahulni buma bupha hasteni montri okra bai malaikha patimungno twiwi saktharwi naikolnani bagwi. Paithago Dharmanagar thanani police chaitogwi naitukmungo ongkhorwi huijak koktwma manjak tongmani hai kheno sakni tongthai nokni simi Kankan Chowdhury mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha. গত 5/5/2026-এ আমাদের এখানে 5 নম্বর ওয়ার্ডের কাউন্সিলর রাহুল কিশোর রায় সুসাইড করছে। ওই সুসাইডের ইয়েতে তার মিসেস, ওনার মিসেস ধর্মনগর একটা কমপ্লেন জানায়। কমপ্লেনের মূলে আমরা ধর্মনগর পিএসে একটা কেস রেজিস্টার করি, যা 27 এপ্রিল 2026, 5/5/2026-এ, under section 329 clause 4, 117 clause 2, 351 clause 3, 108 3 clause 5 of BNS 23. Madam, যাকে আটক করেছেন তার নাম কি এবং কোথা থেকে আটক করেছেন? যাকে আটক করেছি ওনার নাম হচ্ছে কঙ্কন চৌধুরী। ওনাকে ওনার এদিকে ভৈরবী সরণি, ওয়ার্ড নম্বর 5, ধর্মনগর পিএস, ওনার বাড়ি থেকে ডিটেন করা হয়েছে এবং অ্যারেস্ট করা হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Rajakhor Agulini Bijoy Place Hotel o chaya lama twi khe samung khlaijago hwnwi rwjakmani koksil samung. Koktisalo a koksil samung manwino East Agartala thanani police raid khlaikha, phiyaba raid khlaimani jorao police mungsabo manliya. Kisasuk sal swkang Teliamura thanani police vehicle checking khlaiwi tongmani jorao manjakmani iskok. A iskokno phekmungni manwi khwnwi chanairokno phalmani kok silsamungo khoroktham police officerno departmentally inquiry khlainani dagimung rikha Khowai hangkorni SP KV Jagadishwar Reddy. Chasal horo haino hai TR 04C 2837 marini khungsa tomtom malkhung kisasuk themrang rok bai sok sobwi kwlangjakmani koktwma. Patimung Salima thanani Borobil Rajmohan para amchaio. Noganabo khum kholnani thangwi khoroksa umor kasukya sikli romphrejakmani patimungo Teliamura thanao khoroksa umor kasukya siklani mungwi khlaijakha FIR. Patimung Teliamura thanani bisingo khopjak Maharanipur amchaini koktwma. Paithago patimungo kwrwngjak tongnai a siklano arrest khlaikha Teliamura thanani police. Chakri rwnani mung naharwi khoroksa siklani thani rang naharmani patimungo Tonjon Ali mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha NCC thanani police. Bini tongthai West Bengal ni Cooch Behar hangkhor. Hasteni koktwma bedekno lachi rimung phunuknani chaitokjakha. Financial fraud khlaijakmani koksil samungo Rashtriya Samachar ni nokphang Nivedita Chakraborty tei Ram Chakraborty ni mungwi Kamalpur thanao khlaijakha FIR. Kisasuk sal swkang Dharmanagar BJP Yuva Morcha ni ojama Rahul Kishore Roy thwimani patimungo arrest khlaijakha Kankar Chowdhury mungwi khoroksa borok. Koktisalo bono police remand sanwi Dharmanagar tisajakha, a kokno sakha Dharmanagar thanani OC Minarani Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo haino hai khungnwi malkhung nahala laithu thailaimani koktwma. Patimungo sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Monpathar thanani Salthang Mono village amchaio. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha. Koktisalo TR 08 E 0719 marini Tata Punch malkhung Julaibari phaising tongmani. Abo hai jorano Monpathar thanani Salthang Mono village amchaio thangwi sogwikha hwnkheno tei khungsa malkhungbo phaiwi tongmani koktwma. Patimungo sago dukhu mankha khoroknwi borok. Abo haikheno amchaini lukurok koksil samung rwkha. Patimungni yagulo koktwma rohorjakmani fire service ni adongrokno. Phiyaba fire service ni adongrok patimung thaio thangwi sogwiya hwnwi. Aboni bagwi Tipra Motha South Zonal Joint Chairman Horendra Reang sakni malkhung baino sago dukhu mannairokno twlangwi thangkha South Hangkor sakhamnogo. Yang tei khaksa phaising khe patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha Monpathar thanani police. গাড়িটা কোন দিকে আইছিল? হ্যাঁ? গাড়িটা কোন দিক থেকে আইতেছিল? দুটোটা কি এদিক থেকে? এই চালক কিছু হইছে নি, দেখছেন নি? যে গাড়িতে কেউ কিছু হইছিল নি? হ্যাঁ? গাড়িতে থাকইন না লোক কিছু হইছে নি? না, না, কিছু হইছে না। কই নিছে এখন তারা? Santi Bazar ni simi Bikrom ni kokthum, Chini Khorang. Bwskangni bisi chongbarno twiwi kaisa pandani bisingtwi 26 Birchandra Kolsi constituency ni MDC ni nogo khlaijakha joining panda. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 13 family ni 39 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha 26 Birchandra Kolsi constituency ni MDC Kenaram Reang. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ki jai. YTF long live, long live, long live. Minority long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tiprasa long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha ki jai. Tipra Motha. A salni pandao MDC Kenaram Reang no karwi bo manjakha South Zonal Joint Chairman Horendra Reang, Tipra Motha Block Achukphang Prosenjit Reang, Kwcham Education Chairman Noren Reang, Sikla Neta Probir Kumar Reang, Senior Leader Monoranjan Reang no khobwi tei kubun adongrok. A salni joining pandano twiwi kok sakha South Zonal Joint Chairman Horendra Reang. Tini chini 26 Birchandra Kolsini MDC chini Sir Kenaram Reang ni nogo keha chini joining program. O joining program o ha keha NPP prarthi, bo last election ni defeated candidate Ananjoy Reang, Ananto Reang. Hingke tre keha khe RLD, RLD party ni bo keha defeated candidate chini Purboji Reang. Tini chini candidate je chini bwskango bang je duijon ex candidate wngwi tini chini Tipra Motha o join khe phaiha. Abo tini chwng bari khe khakchangma tongo. Mamkhe chini bo program o chini roni MDC Sir Kenaram Reang tongo. O program o chini block president Rosenjit Reang tongo. Chini jubo neta Pravin Reang tongo. Hingke chini bwskango senior citizen totha Tipra Mothani sokriyo kormi chini mama Amalesh Pa mama tongo. Hingke chini bwskango Bikas mama song joto jang chwng abo dikhe twi dormo bai khe bang tini je phaimano chwng khakchangya laso. Santir Bazar Bidhan Sabha antargoto Lagangsol VC, Longkajoi Para. Tini robo chini minority takhuk, hingke chini Tiprasa rok joto milewi je Tipra Motha party no bang hamyakye BJP o kanai phaiha. Bang eto din BJP no kheo, kintu BJP no pore bani Assam o kwrwi kha. Bang BJP o party khe maha sujug subida maya hinge. Tini Tipra Motha chini Bubagrani netritwe o je sara Tripura ni rajnitik ni rong, tini chini Tipra Motha ni onek alada, chini Tipra Motha party ni scenery onek alada, abo joto sara Tripura borok no sio. Are wngmani o tini chini ro Longkajoi Para ni borok 13 poribar je 39 voter, 13 poribar o 39 voter BJP party tek kheye Tipra Motha o join khe phaiha. Tini ro join program o chini oro uposthit tongo chini 26 Birchandra Kolsini MDC Sir Kenaram Reang, hingke chini ro Bogapha, hingke chini Lagangsam roni chini leader rao Hemanta Jamatia song rao joto bang rok tini ro lasingye tini bo program o chwng kaham khe khemo yang bari khakchangma tongo. Hambai. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ki jai. Tipra Motha ki jai. Tipra Motha ki jai. Santi Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Watwi nokbar phaiwi Mandwi ni Diyari amchaibo tongnai kwrwi nukhungni khoroksa borokni tongthai nok deramungo kwlaimani. Bini tongthai nok swnamjaknani bagwi haphangni thani chubachu sankha a nokni nokphang. A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi nokphang sakha, abo hai deramungo kwlaimani koktwma manwi amchaini MLA bo phaiwi visit khlaikha, phiyaba tabuk jora rwjakliya mungsabo chubachu. Paithago koktwma thumnairokni bwskango phaiwi haphangni thani chubachu sankha nokphang. Khoksa phano maya kho. Khoksa phano maya kho. Maya kho, aswk din wngkha borok bul lagina hinwi hino, hwnkhe Bul lakha, hwnkhe montri pradhan achuknai hwnwi, montri pradhan achukha bul lakha, tabuk kunu khos pata kwrwi tabuk rinani kunu wngkha kwrwi borok. Maya khoroksa maya. Je aphuru nok bai phuru sab sab phaina phaikha nongni aphuru ni. MLA Sopna phaina phaikha, hwnkhe chini sar Jagadish phaina phaikha, na phaimani pore eko borok kunu tabuk sak chaya chwngno. Hwnkhe chwng bai kok tei tang hinwi sa. Kagoj potro rok rwbai kagoj potro rok khe rwbai khe jotono. Rwbai kha. Tabuk bortomane nongni o amchaini tabuk MLA no tamo kwchana muchung? Chini MLA no ang gotasa rang rok mano muchungo ta, nok rok tangnani bagwi, chwng ta hasingni borok gorib. Nok rok chwng mano muchungo. Tangni jana muchungo ta. Khoksa khoknwi nongni o oroni o amchaini MLA phano wngthung, tabuk MDC phano wngthung, tin rok kunu pai rok da rwkha? Ri thaya kho, kaisa phano khoksa phano se borok tin rinani, tin no kare rang se sakhe, rang khoksa phano se manya borok. Je waisa phai, na thang bai khe akhano. Tei kunu chana nang bo khobor kunu rang ri bo ri phaiya. Ya bai ko tong tong san saram. Chanani nang kisa khoroksa bai ta kunu khoroksa kwrwi. Ta bai hin. Tabuk norok boro tong? Nang nok bo. Eko thamuk kisa kisa ta ta kanya kom ma tong jago. Kwrwi borok ba. Nang mung, nini mung? Ani mung khe Akhil Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Mohila Morcha ni adongrokno twiwi BJP sodor tangnogo khlaijakha kaisa koksa panda. Pandao manjakha Pradesh BJP achukphang Rajiv Bhattacharjee, Mohila Morcha ni achukphangjwk Mimi Mojumdar, BJP ni Vice President Tapas Bhattacharjee no khobwi tei kubun adongrok. Asalo kok sanani thangwi Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee sakha, sal kisani yagulo no hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni haphang bisi chithamo tamo tamo samung homung khlaikha, abono twiwi Mohila Morcha ni bwkhaktwi kaisa panda yago naharjakha hwnwi. আমাদের সাতটি মোর্চা রয়েছে, যুব মোর্চা, মহিলা মোর্চা, এসসি মোর্চা, এসটি মোর্চা, ওবিসি মোর্চা, মাইনরিটি মোর্চা, কিষাণ মোর্চা। তো আমরা এই সাংগঠনিক রূপকে আমরা বিভিন্ন সময়ে আমরা এই সাংগঠনিক মিটিং এবং এই মোর্চাদের সঙ্গে বিভিন্ন পর্যায়ে তাদের কর্মসূচি নিয়ে আমরা মিটিং করে থাকি। তারই অনুরূপ আজকে মহিলা মোর্চার অফিস বেয়ারার, জেলা সভাপতি এবং সাধারণ সম্পাদকদের নিয়ে একটা বৈঠক ডাকা হয়েছে। তার গুরুত্ব হচ্ছে আগামী দিন আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি 12 বছর পূর্তি সরকারের হচ্ছে। তো এই 12 বছরে মহিলাদের জন্য বিশেষ করে আমাদের মোদীজি এই জনকল্যাণমুখী কর্মসূচিগুলি বাস্তবায়ন করেছে, তা জনসমক্ষে তুলে ধরার জন্য এবং সাংগঠনিক ভিতকে আরো মজবুত করার জন্য আমরা আজকের এই বৈঠক এখানে ডাকা হয়েছে। আমার প্রদেশ মহিলা মোর্চার যিনি সভানেত্রী মিমি মজুমদারের নেতৃত্বে আজকের এই বৈঠক সম্পন্ন হবে এবং আগামী দিন আমরা এই যে 12 বছরের সরকারের, মোদীজি সরকারের যে উল্লেখযোগ্য দিকগুলি, আমরা সেগুলি তুলে ধরব এবং আগামী দিন আমরা কর্মসূচির মাধ্যমে আমরা সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মহিলাদের কাছে আমরা বার্তা পৌঁছে দেওয়ার জন্য আজকের এই মিটিং খুব গুরুত্বপূর্ণ। প্রক্রিয়া অনুযায়ী আমাদের সাতটি মোর্চা রয়েছে, যুব মোর্চা এই জনকল্যাণমুখী কর্মসূচিগুলি বাস্তবায়ন করেছে, তা জনসমক্ষে তুলে Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Phera tei rubella bemarni yakni kaknani bagwi koktisalo Unakoti DM tangnogo khlaijakha kokthum panda. Pandao MR1 tei MR2 tika rwnani bagwi rwjakha dagimung. कोई काम करने का कोई स्पॉट नहीं है। তো কিছু কাজ করতে পারি না ওখানে। Asalo kokthum panda khlaiwi Unakoti Hangor DM Megha Jain sakha, Bangladesh o phera tei rubella bemar kwbang wngwi tongmani, boni bagwi Tripura hasteo bo chances tongo a bemar manjaknani, aboni bagwi swkangni simino nahorjakha saktharmung. Tei a bemar rok manjakmani symptoms nukha hwnkheno MR1, MR2 tika rwnani kok sakha. बहुत सारे केसेस रिपोर्ट हुए हैं एंड कुछ डेथ्स भी हुई है बांग्लादेश में, मोर देन 200। तो त्रिपुरा being a state जो बांग्लादेश के साथ बॉर्डर शेयर करता है, तो we are also prone to it। तो हमारे यहाँ पे भी आउटब्रेक हुआ था एंड हमारे यहाँ पे भी कुछ केसेस रिपोर्ट हुए थे लास्ट कुछ महीनों में। आप देखेंगे कुछ, जो हमारा लाटियापुरा विलेज है, वहाँ से शुरू हुआ था, ईरानी पीएचसी में कुछ केसेस आए थे, फिर उसके अलावा जलाई सब सेंटर में कुछ केसेस आए थे और रियांगपारा में भी कुछ केसेस आए थे। तो ये जो मीजल्स रुबेला, ये क्या है? मीजल्स रुबेला ये कंटेजियस डिजीज है, मतलब फैलता है, एक इंसान से दूसरे इंसान को फैलता है। तो ये usually it is prone among 0 to 5 years of kids, क्योंकि उनकी अभी तक उतनी इम्यूनिटी डेवलप नहीं होती है। तो इसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो जितने भी बच्चे हैं उनका वैक्सीनेशन होना चाहिए। जब 9 महीने का होता है बच्चा तो MR1 vaccination देते हैं। ये वैक्सीनेशन सबके लिए, जैसे समझिए हम पोलियो का वैक्सीन सारे बच्चों को देते हैं, उसी तरह से MR1 vaccine भी सारे बच्चों को देते हैं 9 महीने में। फिर जब बच्चा 15 महीने का हो जाता है तब हम MR2 का वैक्सीनेशन देते हैं। Bureau Report, Chini Khorang. Bike servicing khlai rwnani mungwi lukurokni thani rang thokogwi naharmani kasakha koksil samung. Patimung Santi Bazar Ma Honda showroom ni koktwma. Patimungno twiwi belai kheno khadujakmani kok sakha customer rok. Patimungno twiwi kok sanani thangwi khoroksa borok sakha, bike servicing khwlaimani jorao customer rokno servicing room o thanani rwya hwnwi. Abo hai kheno showroom ni bwkhaktwi bike ni kaham parts khulogwi kwtal khe alka parts thepawi rang naharwi tongo hwnwi rwkha koksil samung. আর কিছু এই গ্রিজ পাল্টাইছি। এই গ্রিজটা দিছিল কয় দিতাম না। কয় যে আপনি নিয়ে দিতে পারবেন না। এই যে আমার এই জেনারেটর আছে, এই ট্রাক্টর আছে। কে বলেছে আপনাকে এই কথাটা? এটা ম্যানেজার কইছে। আর হ্যাঁ? ওই ম্যাডামে কইছে যে, আচ্ছা। কয় আপনি নিয়ে যায় না গরম। আমি যা শাসন করি এর অভ্যেস আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। অভ্যেস আছে। গরম সহ্য দিনের অভ্যেস আছে। তার মানে কিন্তু চুরি করবার লাগবে, ব্যাগটা এগিয়ে দিছে আর এর উপরে গেল। এটাই আর কথা। এই সুযোগ তো হইছে। আমার এটা কোন জায়গা? আমার বাড়ি। না, এই শোরুমটা কোন জায়গায় অবস্থিত? এটা শান্তির বাজার। আচ্ছা। এরপরে এখন আপনি আসার পর ওনারা কি বলেছে শোরুম তরফ থেকে? ওরা হলে দেখা যাচ্ছে যে আমি মিডিয়ান বলছে, কয় মিডিয়ান নিয়ে আনো, বিচার করবে, করো। আচ্ছা, এরপর? এরা কয় যে আমি নেতার উপরে জানাইছি। তো কয়, "আচ্ছা, ঠিক আছে, তুমি যাও।" এই কথা বলছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choywi nai tongdi norok Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট।